Hello! こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, so today I'm going to talk about anatomy, which actually I like anatomy. However, my recommendation is to use anatomy as a tool to help you guys tell whatever stories that you're trying to tell in your drawings, not just to draw anatomy. はい。今日のトピックは、アナトミーだそうです。嬉しそうでしたね。で、アナトミー大好きなんですけれども、アナトミーっていうのは、表現をしたりとか、ストーリーを語るためのツールとして使ってくださいと。アナトミーを勉強するためにアナトミーを勉強するんじゃなくて、ツールとして使いこなすために勉強してくださいっていうふうに言ってます。So, when it comes to drawing anatomy, I get it. It's a lot of fun. It can be very interesting. However, audiences are not really interested in terms of just looking at anatomy. They want to see a story being told by the figures that you're drawing. はい。で、アナトミーの勉強ってちょっと面白かったりとか、書いてても面白いなって思うことはありますよね。だけれども、皆さんがもしそれで作品を書いているんだとしたら、その作品にアナトミーが表現されているかどうかっていうのには、特にオーディエンスの方々は興味がないわけです。Yeah. So, you should use anatomy to help one thing, to create a sense of believability, for the characters that you're drawing. You also can use anatomy as landmarks or as invisible landmarks. And what I mean by invisible meaning that you don't always have to draw it all the time. You just have to be aware of where it should be or where it would be. はい。で、どうしたらいいのかっていうと、何に使えばいいのかっていうと、アナトミーっていうのは、ドローイング、あるいは作品を作るときに使っていると、本物っぽさが増していきます。あるいはランドマークっていうものを手に入れることができます。で、そのランドマークっていうのは、目に見えなくても構わないわけですね。目に見えないっていうのはなんて言うんでしょうね。書いてなくてもいいっていう意味です。その意識の中で、ここにはこういうものがあるよっていうことを意識しているだけですごく書きやすさが上がってくると思います。Yeah. So, so it doesn't matter if you're drawing, let's say, a realistic figure, a realistic human figure, or if you're drawing a caricature, like a cartoon kind of figure, or if you're doing something kind of in the middle. Maybe sometimes like Disney like Bambi or Jungle Book or something like that, where you have kind of realistic looking animals, but they are taking some liberties with the anatomy in order to tell the story. はい。で、このアナトミーの知識が活かせる場所っていうのは必ずしもリアルな人物のところだけではないと思います。カチュアっていうかなんて言うんでしょうね。アナトミーを全く考えてないようなこのミニキャラみたいなのもあったりしますよね。そういう時でもアナトミーの知識っていうのは生きてきますし、あるいは例えばディズニーのアニメーションで言えば、バンビとかジャングルブックとか動物がいっぱい出てくるのがありますよね。その中でもこの動物の正しいアナトミーっていうのではなくって、このツールとしてアナトミーを利用している場面っていうのがたくさん見ることができます。Actually, I'm sorry. Maybe Bambi was not the best example because actually the animals in Bambi are very realistically drawn. However, maybe a better example would be like Fantasia, where you have elephants and alligators running and jumping and doing things like on two legs, right? But when you look at it, it doesn't look fake. There's a believability due to an understanding of anatomy. はい。で、今、作品の例として、バンビっていうのを挙げたんですけども、バンビっていうのはもっとリアル寄りなので、ちょっと例としてはふさわしくなかったかもしれないですね。どちらかというと、ファンタジアに出てくる象とかワニとか、いろんな動物いますけれども、あれを思い出してください。象ではワニが、いきなりダンスをし始めたり、飛んだり跳ねたりしますが、それがそうかもねって思うような、本物らしさがあると思うんです。その本物らしさが何をもってもたらされているかっていうと、アナトミーの知識だと思ってます。So what I'm going to do, I'm going to do a little drawing and I'm going to try to talk you guys through it to explain a little bit in better detail. はい。で、何を言っているのかっていうのはちょっとですね、こちらの
ドローイングを描きながら説明していきたいと思います。Okay, so very briefly, I'm going to just draw just a little bit of human anatomy here just to make some things clear in terms of some things I tend to think about when I'm drawing the figure. はい。でまずは人間のアナトミーを描いてみますね。とっても簡単にシンプルに描きますけれども、大体こんなことを考えながら人間を描いているよっていうのをご覧いただくためです。Right. So I'm just drawing like a very, I hope you can see that. I'm just drawing like a very simple human figure here. Now, even at this stage, I've already put in a lot of landmarks that I tend to think about from the beginning, which is, okay, this kind of like this shorthand I did is really the shorthand like for the clavicle, the collarbone. Mm-hmm. はい。で、この薄く人体描き始めたんですけれども、もうここでもいろんなアナトミーの手がかり、ランドマークが書かれています。まずこの横にこう伸びている線ですね。これは鎖骨の線になります。I've already, even though it's a very, very quick shorthand, I already like laid in where my rib cage would be. はい。それからここの卵型が胸郭ですね。Okay. And then down here, I was talking about this with Sana in terms of like how to draw the pelvis. But right now, today it's going to be a bowl, but pretty much, but I put this kind of mark generally for the pelvis area. はい。で、次、ずっと下に下がって骨盤ですね。骨盤ってちょっと複雑な形してるのでいろんな描き方があるねってさっき私とキー先生で話してたんですけれども、今日はボールみたいな、こう、お椀みたいな、そんな形で描いております。Right. I'm not going to spend too much time on the pelvis because it is a little bit important to understand how to get your mind around it. Because, okay, like I was telling Sana earlier, there are many approaches to drawing the pelvis. Some people do a shorthand like a bowl. Some people do kind of like a square or a cube kind of thing. So people do that. And then also I said people kind of like put like these two discs here as well. They all work. It's just, they're just different approaches. That's all. はい。で、先ほど話してたいろんな描き方あるねっていう話の中には、例えばこうワン型もあれば、ボックスの形で、こうね、前と横の面もちゃんと描きましょうみたいな描き方もあれば、円盤を2つ描いてあげるっていう描き方もありますね。この足の付け根がどこにあるかっていうのを示すだけのこう丸を2つ描くっていう簡単な描き方もあると思います。いろんな描き方があるし、それにはそれぞれの目的があるので、どれも役に立つ描き方だとは思います。Okay. So again, the whole point is that these are just things to help guide me as I'm drawing the figure. It's that I'm not the figure is not about the anatomy and things like that. People want to see like what is the figure doing? That's the important thing. Sorry. はい。で、このいうふうにアナトミーのランドマークを入れながら人体描き進めているんですけれども、人体を描く、この人が何をしているのか、どんなジェスチャーをしているのかっていうことを描きたくて描いてるわけで、アナトミーを描くことが目的ではないです。So I'm not going to put too much detail here, but also this form I have here is like for the chest muscle. Okay, I don't always draw it all the time, but I'm aware that it's there. はい。それから今、この胸郭の上に書き込んだのが大胸筋になりますね。で、いつもそんな風に大胸筋ここだよねっていう風に筋肉の形書くわけじゃないですけども、ここに大胸筋があるぞっていうことは、頭のどこかで意識はしてます。Right. So the thing is like these are the things that help me, I guess, like navigate, as I'm drawing the figure. はい。で、こういう知識が下支えしてくれるので、こう書き進めていくことが簡単になるっていう感じですかね。Okay. All right. So I'm sorry. So this is like from like the front. Okay. Generally speaking. From the back. はい。今書いたのが正面でした。Okay. All right. 今度は後ろ向きを書いてみますね。Okay. Right now I drew
the torso first. It doesn't really matter if I drew the head. It's just how I'm feeling right at this moment. はい。今は胴体を先に書いて、次頭に書いてます。どうもね、どの順番で書きますかっていう質問がいつも頭の中にあるんですけども、本当はあんまり考えてないということですね。Okay. So here's the head. Right. 頭を書きました。Okay. The neck. Okay. So I'm sorry to use a technical term. The muscle between your head and like the edge of your shoulder, that's called the trapezius. はい。で、今頭を描いて、首を描いて、で、首から肩先まで、今三角にビュンって斜めの線が伸びましたね。ここは、僧帽筋っていう筋肉がつないでいます。Okay. Because I need that because I know underneath it you have the scapula bone, this triangle that you have here. Soはい。で、僧帽筋を描いてあげると、その下のところに、肩甲骨。ここら辺だなっていう見当がついていきます。Okay. Okay. So anyway, my point is that, I use these, just as like landmarks. So I can navigate as I'm sketching out the drawing, and I have a little bit of freedom to really concentrate on the drawing and not worry about the anatomy, because all these little landmarks I'm telling you about are kind of like, they're like stop points. They're like little stations for me to get from like one point to the other point. はい。で、今言いながら書いてるとちょっと難しそうだな、そっかっていうふうに思われるかもしれないんですけれども、これはただ単に、目印、要するにランドマークですね。英語で言うと、そのために書いているわけです。で、そのランドマークが分かっていると、もっとドローイングに集中できる、自分の表現に集中できるっていう状態ができてきます。例えば、地図を見ながら街を歩いている時にでもですね、ここのところにコンビニがあるな、ここのところの信号で渡るんだぞっていうふうにランドマークが分かっていると街をナビゲートしやすいですよね。それと同じことで、ここら辺にこういうものがある、ここら辺にこういうものがあるっていう、ことが頭に入っていると、すごく書きやすい状態になっていきます。Okay. Oh, sorry, and then also just one last one. In terms of like the pelvis from behind. Okay. So here, this point is like, I'm not going to say what it is. It'll be too technical, but pretty much like this kind of like an arching point for the pelvis in the back. This little black point I have here. はい。で、今度、骨盤ですね。後ろから見るとどんな風になってるかっていうところを触れるんですけれども、腸骨の一番上のところの、なんていうんですかね。触れるところがあります。はい、腸骨量っていう風に日本語で言うんですけれども、ここの、上の際のところを見つけてあげると、骨盤が書けると言いますか、お尻のボリュームのところが書けます。Right. Again, that I use this to help me just kind of like lock things down, right? And I'm not being a slave to that. I just put just enough information there so you guys understand like what that is and has a sense of believability. はい。で、もうこれ以上細かいことはいらないかなっていうふうに思うんですけれども、大体これくらいのことが分かって、ここのところに腸骨量があってとか、ここのところに肩先があってとかっていうふうに分かっていると、本物らしい人が書けます。で、しかもそれがとても簡単に書けるようになっていきます。これがアナトミーの使い方だと思っています。Okay. So where I'm going with this is that when you have confidence and understanding of like where these points are, it's giving you the freedom just to draw, to draw your figure, and then even to another extent to even start designing in a way. はい。で、こんな風に少ないパーツなんですけれども、骨、あるいは重要な筋肉のランドマークが正しい位置に大体書けてるぞっていう風に分かると、表現の方に集中できたりとか、デザインをするっていうこともできるようになっていきます。I'm gonna make one other like Disney anecdote, but it is kind of relevant. On the Disney animator Andres Teja, he has a blog called Deja Vu. So it's a very good blog. I recommend looking at it.
But I think he did some drawing of Mickey Mouse or something like that on his blog, and someone commented and said, "Oh my gosh, it looks so believable. It's almost like Mickey has an anatomy, right?" So the person was making a comment saying that like Mickey has like no anatomy, but Andreas responded very quickly. He says, "No, Mickey does have an anatomy. He does have a clear, even though I don't show it, there is a clear anatomy underneath it." はい。で、アンドレアス・デハっていう、ディズニーのアニメーターが、とっても有名なアニメーターがいて、彼のブログがすごく充実してるのでおすすめなんですけれども、そこのブログ記事ですごく面白いなって思ったのが、ミッキーマウスってすごくよくできてるよね。もうまるでそこに実在してるかのようだ。でもミッキーってアナトミーないよねっていう話をしたときに、いや、ミッキーはしっかりアナトミー持ってるよ。それに基づいて動かしてるんだよっていうような記事があったのを覚えてます。やっぱりね、いろんな動物、ないように見せてないだけで、実はその動きの下にはアナトミーがあるっていうことを示す、いい例じゃないかなっていうふうに思います。So, I think that the main takeaway from that is that, even though Andreas didn't draw it, he was thinking about it, subconsciously, right? I'm sure he didn't say, "Well, here is the collarbone for Mickey." No, he wasn't doing that, but he knows that there has to be something like a collarbone or a soft collarbone, so to speak, so that it has that kind of believability. はい。なので、このアンドレアスはそのミッキーのアナトミーってものは書かなかったかもしれないんですけれども、その意識の深いところで、こんなような構造をしているはずだっていうものはしっかりと意識しながら書いてたと思うんですね。例えば鎖骨っていうのはもしかしたらミッキーにはないかもしれないけれども、もしかしたらすごく柔らかいソフト軟骨が入ってるかもしれないですよね。そんなようなことを多分、アンドレアスは想像しながら書いてたんじゃないかなっていうふうに思います。Okay. So I'm trying to tie this down to something you guys can relate to, something else in drawing. But basically, some of the popular points of anatomy that a lot of artists tend to think about is collarbone, okay? In the front, okay? The collarbone. まず、ごめんなさい。少しアーティストが意識するといいよというおすすめのランドマークあるいは構造についてご紹介していきますね。まず最初は鎖骨です。はい。Okay. Sorry, the rib cage, obviously. はい、胸郭ですね。Okay. Yes, the pelvis from the front. Okay. 正面から見た時の骨盤ですね。In terms of the pelvis, these 2 points here. I'm not going to say the technical name, but generally the points that are sticking out the most in the front here. Yeah. そうですね。で、その骨盤って言ってもその全体像だとか、詳しい形を知ってなきゃいけないってわけじゃなくても、重要なこの2つのポイントだけ覚えておけばいいと思います。上前腸骨棘っていう名前なんですけども、このポケットのあたりかな、触るとグリグリって、出っ張ってるとこです。Okay. There are other things, there are other muscles we can get into, of course, but generally as like main, lockdown or tie down, landmarks, these tend to be some of the most popular ones. Okay. いろいろ他にも知っておくと便利っていうところはあるんですけれども、今のところは最低限押さえておけば大丈夫かなと思います。Okay. In terms of the back, all right, the scapula is a big one. はい。背中に関してはもう何と言ってもこの肩甲骨です。Okay. Actually, it's one of my favorites actually because when you really get good drawing the scapula, it can help you in terms of how understanding how the arm moves in space, so it's very useful. はい。で、肩甲骨がなんで大事かっていうと、そこにあるっていうことよりもですね、この肩先ですね。肩甲骨ってこの肩の関節の一部をなしているので、腕を自由に動かすときに肩甲骨との関係っていうのがとっても重要になってくるからです。Okay. Of course, I didn't say it, I'm sorry, but of course you have the spine in the back, I'm sorry, but of course you have that.
はい。Right. もちろん脊柱も大事です。背骨ですね。これもちょっとね、さっきは言わなかったですけれども、これはもう本当に意識の中に常にあるっていう感じですね。And then again, for the pelvis, you have these 2 points here in the back in terms of like that point in the back. Actually, that's another landmark. And I'm sorry, also where the bone above, like where the buttocks meet, there's a little triangular bone called the sacrum. Sorry to use a technical term, but the tailbone, basically this little triangle here, that's also is a very popular one as well. はい。で、後ろから見たときは、その腸骨の一番上の端っこっていうところを申し上げましたよね。そこのところも、ランドマークとして有効だし、背骨と、仙骨がどこら辺にあるか、三角形の仙骨っていうちっちゃい骨があって、その仙骨の下にさらに尾骨っていうのがつくんですけれども、仙骨の場所が分かってあげると、骨盤全体の位置がしっかりしてくるかなっていうふうに思います。Okay. Think about these points, okay? And for the next week, when you do your figure drawing, when you go to just draw a party, and stuff like that, think about these points as you're drawing and try to use them to help you as you're doing your figure drawing. はい。まず今週は人間のアナトミーの中でも重要なランドマークについてご紹介してきました。私たちがやっているちょっと別のチャンネルの YouTube でありますジェストロパーティーっていうのもあるんですけれども、セミヌードのモデルさんとかもたくさんいます。で、着衣のモデルさんであっても、やっぱりこれくらいのランドマークの意識っていうのはしておくとすごく楽に描けるようになるのでおすすめです。来週はまた続けて、今度動物にどんな風にこのアナトミーの知識を活かしていくかについてお話しいただきます。So this, what she just said. So I'm going to show you guys next week in terms of how we can take all these landmarks that I pointed out today and show you how it can be applied to an animal and then how we can take some artistic liberty with it. はい、そうですね。この基本的な骨の知識を動物にどんだけ応用できるかっていうことについて、あるいはその応用するときにアーティストなんだからこれくらいやってもいいよねっていうようなものもありますので、その辺をお話ししていきたいと思います。Okay. はい、お楽しみに。Yep. All right, so please come back. Next week's going to be a lot of fun. はい、もう絶対来週も見てください。よろしくお願いします。Okay, guys. Thanks. See you next week.